Mari sebelum dimulai kita bersolawat, sembari memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita selalu diberi keselamatan daripada kejahatan, kezaliman, dan seandainya ada yang niat zalim kepada kita, Allah kembalikan kezaliman itu berkutat sesama zalimnya. Siap? اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Monggo sedaya ngereng. اللهم صل سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Merdeka! Wah. Ma' bâdâ rèng merdeka. Merdeka. Pas semangat, Pak, nih. Memperingati HUT RI ke-79. Ma' padâ bân nyothok bengkong ngarandhâ. Merdeka! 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 Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أما بعد، سماحة الكرماء والفضلاء، حبائبنا الشرفاء وعلماءنا الأجلاء، para masyayikh, para kiai, wabil khusus Pamanda Kiai Haji Fathur Rahman, Pamanda Kiai Haji Abdullah, Pamanda Kiai Haji Muhammad Ali Mukit, sareng sadhâjâ para masyayikh, jhughân Kakanda Kiai Haji Muhammad Syafi'i, sareng sadhâjâ para gus, para lora sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Seluruh jemaah pencari syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sareng sadhâjâ panitia, para tokoh masyarakat, juga wabil khusus Kepala Desa Taman Sari, Bapak Haji Seger Santoso, dan seluruh perangkat yang hadir yang saya hormati, Habibana Yusuf bin Agil, sareng sadhâjâ para habaib yang hadir yang saya hormati, tak lupa saudara kembar saya yang telah lama hilang dan alhamdulillah malam ini dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Gus Azmi. Saudara kembar èlang abit pas ketemu mangkèn. Parcajâ sampèyan? Èngghi jhâ' rèng ghulâ ta' parcajâ kèya. Sadhâjâ sè hadir, sè dhân kaulâ molja'aghi, para guys and para bestie. Rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini kita berkumpul dalam satu majlis yang di dalamnya terdiri majlis-majlis kebaikan. Ada majlis zikir, ada majlis sholawat, ada majlis ta'lim, ada majlis-majlis kebaikan yang malam ini kemudian kita berkumpul bersama dalam rangka HUT RI yang ke-79 bersamaan dengan Haul Akbar Masyarakat Desa Taman Sari. Kita berharap seluruh majlis yang kita lakukan ini menjadi bagian dari sebab Allah memberikan kebahagiaan kepada kita. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Kita kol 10 la katondhu. Kodhu sentak. Para bapak, para ibu yang saya hormati, dulu 17 Agustus tahun 1945, satu tiang bendera berdiri, berkibar merah putih. Ketika berkibar, jutaan warga Indonesia bahagia. Betul napa tidak? Anapa? Karena merdeka. Hari ini, jutaan bendera berkibar. Apakah rakyat Indonesia bahagia? Bahagia? Jawabannya ada pada diri kita. Kalau kita isi dengan cara-cara yang bahagia, bahagia. Kalau kita isi dengan cara-cara yang sengsara, sengsara. Berarti mon bâdâ sè atanya, berarti Indonesia itu kebahagiaannya tergantung kita. Iya. Kenapa? Karena kitalah pengisi, pemelihara kemerdekaan itu sendiri. Bung Karno pernah madhâbu. Apa kata Bung Karno? "Perjuangan saya mudah karena saya melawan penjajah. Namun perjuangan kalian akan tambah sulit karena perjuangan yang kamu perjuangkan, yang kamu lawan adalah bangsamu sendiri." Berarti kebahagiaan kemerdekaan yang kita rasakan hari ini tergantung kepada bagaimana kita mengisi. Diisi dengan cara yang bahagia, bhunga. Diisi dengan cara yang sengsara, sossa odi' neng Indonesia, Pak. Betul? Makanya kemudian, kenapa perjuangan Indonesia harus dilanjutkan oleh kita semua dan tugasnya lebih besar daripada para pahlawan? Karena ternyata memelihara, mengisi adalah lebih susah, lebih berat daripada membuat atau menciptakan. Atau dengan kata lain, memperjuangkan Indonesia untuk merdeka itu adalah lebih mudah daripada mengisi kemerdekaan itu sendiri. Ca'na rèng Madhurâ, Bu. Mon aghâbây ghâm, tapè ajâgâ supaya tetep terjaga baik nèka sè malarat. Aghâbây masjid ghâmpang. Ca'na sèra aghâbây masjid malarat. Tapi ternyata lebih malarat menjadikan masjid sebagai sarana ibadah, yang membawa kedamaian, ketentraman kepada seluruh jemaah dan masyarakat sekitarnya. Ternyata bânnya' entar ka masjid kèng entar fotoan è masjid bâdâ, è Jember bâdâ masjid, è dimma? Lebur, foto. Salatu wassalamu alaik. Ayu la molè, adzan la, adzan. Ka'emma fungsi masjid mon nga' nèka? Maka kemudian ternyata membangun itu mudah, menjadikan masjid sebagai peliharaan hati mendekat kepada Allah. Nèka sè malarat. Aghâbây jhâlân, ghâmpang. Kaulâ neng Bintoro. Awalnya jhâlânna ta' aspal, sepi orang lewat. Tapè ketika diaspal nèka rammè, non. Rammè. Tapè ternyata rammèna bânnè kaangghuy rammè entar ka masjid, bânnè rammè entar ka pangajiân, tapè rammè nongkrong. Ghulâ pernah kol 1 malem lèbât, ternyata bâdâ sè nongkrong duwâ' lakè' binè'. Kol 1 malem. Èlèrèk dhi ghulâ, ghulâ takerjhât. Anapa? Duwâ' lakè' binè' tadâ' tanangnga kabbhi. Tanangnga tadâ'. Ghulâ takerjhât, "Adhu, arè din-dâddin rè ca'an ghulâ, nah." Ternyata masan èlèrèk, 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 ternyata tanangnga maso' ka kalambhina, Pak. Mon kalambhina dhibi' ta' masalah, jhâ' rèng ka kalambhina katatangghân rowa sè Sè lakè' ngoca', "Indah betul bukit yang kita lihat, ya, Dik," ca'an. Ca'an sè binè', "Iya, Mas, apalagi ada tiang benderanya," ca'an. Kan mangkana ternyata aghâbây nèka ghâmpang, tapi menjadikan hasil buatan kita membawa keberkahan nèka sè malarat. Berjuang untuk merdeka ternyata mudah daripada tugas memelihara, mengisi kemerdekaan itu sendiri. Èngghi. Aghâbây ana', ghâmpang napa malarat? Nè'? Ghâmpang napa malarat? Ghâmpang, ca'an sèra kodhu ngangghuy jas nga' Gus Asmi nèka, enten. Mon parlo jas sè buwâng, cus. Kacamata buka, cus. Ghâmpang, tapi ternyata yang sulit menjadikan anak dididik menjadi anak yang soleh-soleha, nèka sè Aghâbây roma, ghâmpang. Memang malarat, sakadhâng nyarè otangan, mellè sana, mellè situ. Tapi ketika berdiri, memelihara rumah, menjadikan rumah yang di dalamnya ada nilai baiti jannati, nèka sè bânnya' orèng nganèka romana ghântheng, mewah, bertingkat, tapi ternyata essèna atokaran malolo. Bâdâ napa enten? Bâdâ napa enten? Mon neng ka'anto tadâ'. Neng ka'anto. Neng ka'anto tadâ'. Tapè bâdâ yang sebagian, mohon maaf, rumahnya gedhek, bolong-bolong, kadang hujan bocor, tapi di dalamnya ada nilai-nilai surgawi. Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, Mas." "Apa, Dik?" "Sèngko' apolong bân bâ'âs rè, Mas, makè engko' arèya mèskèn. Bâ'ân ta' mellèaghi apa ka sèngko', engko' senneng, sè pentèng bâ'ân cinta ka sèngko', Mas." Duh, Masya Allah, sè lakè' nèka, non. Puh, istri yang solihah. Sè lakè' jhughân ngoca' ka sè binè', "Dik, Dik, aku juga sangat cinta sama kamu. Banyak hutang, tapi kalau lihat senyummu terasa lunas, Dik." Sè binè' empek, aduh, makè ta' pangakana 2 arè kennyang. Sè rèpot nèka sala romana jhubâ' è dhâlem atokaran malolo. Bâdâ napa enten? 5 taon apolong, tatangghân ghi' buru akabin ollè 5 bulân. La bânnya' èbâ-obâi, pas ngoca' ka sè lakè', "Ka', engko' bân bâ'ân la 5 taon dhiyâ apolong. Wa' tatangghâ 5 bulân, Ka'. Aobâ kabbhi, Ka'. HP-na aobâ, Kalambhina aobâ, kalongnga aobâ, sandhâlla aobâ. Engko' pas bilâ sè èaobâ'â, Ka'? Bapak-bapak, kalau ada istrinya yang bilang seperti itu, èberri'na cara dhi ghulâ, carana jâwâb. Iyâ, Dhi', tatangghâ la aobâ kabbhi dhiyâ, sandhâlla aobâ, kalambhina aobâ, kalong aobâ, antèng aobâ. Bilâ engko' sè ngobâ'âna bâ'ân, Dhi'? Insyaallah pas mèngkem, Bu. Maka kemudian bâdâ ketika keluarga nèka kadang kelihatannya miskin, luar biasa sekali nilai-nilai surgawi ada di dalamnya. Sè rèpot nèka sè la miskin, sè lakè' bân sè binè atokaran, nèka sè rèpot. Kan mangkana kehidupan keluarga itu menjadi faktor utama membangun kerukunan umat beragama yang kemudian menjadi peradaban bangsa. Mon lakè binè sudah baik hubungannya, akan menjadi rukun keluarga. Rukun keluarga tercipta akan menjadi rukun tetangga, namanya RT. Dengan tetangga kemudian saè akan menjadi rukun warga, namanya RW. Ketika sesama RW saling rukun, maka naik kepada tingkatan yang lebih luas adalah kerukunan bangsa. Bâdâ rukun sè ta' katerro bi' rèng Taman Sarè, napa? Rukun kifayah. Ta' endâ' nèka. Maka kemudian lakè' bân binè atokar, harus saling mengalah, harus saling mengetahui. Dhâddhi, mon sè binè' ghighir tèngghi, sè lakè' ango' ngala'a. Bukan bhender, Bu? Mon bhâsa Indonesia sanèka, kalau istri yang marah, suami mengalah. Ca'na rèng Taman Sarè mon è Madhurâ, mon sè binè' sè pegghel, sè lakè' ngala', wè. Ango' ngala'a sanèka. Wah, ghellâ'. Ya, harus saling memahami, mengetahui, matao sanèka. Sè lakè' pegghel, sè binè' patao. Mon sè lakè', patao, Bu, sanèka. Insyaallah, ha? La, jhâ' rèng sè lakè' sakadhâng èter alako, sèyang ta' paju molè ka roma èghir-ghighiri. Kan mangkana jhâ' sala'aghi, kemudian ketika suami nèka ta' pernah è roma, tapi kemudian pernah neng bârung. Anapa? Mengharap nilai-nilai surgawi neng roma nèka tadâ', sè bâdâ mowana sè binè' dhâ, yâ. Neng bârung lebur, surgawi ada semua. Bapak masuk, "Mat siang, Pak. Apa ada yang bisa saya bantu?" "Mau makan apa, Bapak? Mau makan rawon apa rawan?" Nih. Kemudian ternyata, ya, itu adalah lebih mudah daripada mengisi kemerdekaan itu sendiri. Ada yang bertanya, bagaimana cara mengisi kemerdekaan itu sendiri dengan benar agar kita bahagia? Satu caranya. Napa, Bu? Mon nèkata nèka masogger. Mon nèkita malemes. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata kepada siapa saja yang ingin meraih kebahagiaan atau ingin meraih apa yang diharapkan, nèkata. Apa? Ni yang pertama, niat dengan doa. Yang kedua, ka, kasab, usaha atau ikhtiar. Ta yang ketiga adalah tawakal. Sadhâjâ orèng mon terros diraih kebahagiaan, kesuksesan, kepintaran, mesti tello' nèka. Usaha, kemudian tawakal pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro pènterra. Niat ka Allah, "Ya Allah, abdhina terro ajhâr èlmona ajunan, paghâmpangaghi abdhina paham." Kasab ajhâr, Pak. Marè ajhâr, pasra ka Allah. Mon bâdâ orèng terro pènterra ta' ajhâr, insyaallah pagghun, Bu. Terro kaya'a, ni yang pertama pakè niat, biddu'a, "Ya Allah, abdhina terro kaya, ya Allah, paghâmpangaghi rejhekkèna abdhina." Sè nomer duwâ', kasab, alako. Sè nomer tello', pasra ka Allah. Mon bâdâ rèng terro kaya ta' alako, ta' karè ya ka. Ta' karè ka. Bârâs sakè' terro bârâssa, nikata niat dengan doa, kasap, pasra. Na' remma carana, "Ya Allah, pabârâssaghi panyakèt abdhina." Kasap napa ikhtiar ngènom du'a, ngènom obat, dhâmmo, pasra ka Allah. Mon bâdâ orèng sakè' terro bârâssa ta' nikata, pas ngoca', "Bah, embiyan kan sakè', nèka obat ènom." Sala embana ra para' saporana, sala kator maot pon. Istilana ca'na rèng Madhurâ anyabâl Senin Kemis. Èpatabâri obat ta' endâ'. "Dinah, Cong. Mon bi' Allah èpamatèya, Cong. Makè ngènom obat, ya ta' karè matè, Cong." Terro bârâssa, tapè ta' nikata, insyaallah bengkak. Maka kemudian niat ma'ad du'a, al-kasbu, kasab, ikhtiar, buru tawakkal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal memang harus ada, kor jhâ' sabâ' kaadâ', non. Lako kaadâ', buru tawakkal. Panjhennengngan mon lapar ngakan napa bhunten? Nè, pola mè' bâdâ lapar terro kennyangnga, pas ta' alako kaadâ', ta' ngala' sendok, ta' ngala' pèrèng, ta' ngala' nasè'. Bâ'na lapar, iyâ. Dâr kennyangnga, iyâ, Al-Fatihah. Ta' kèra kennyang. Kodhu ngala' sendok bân nasè' kaèl. Kalunyo'. Insyaallah kan nikata, niat ma'ad du'a, al-kasbu tawakkal, insyaallah lengkap. Begitu juga mengisi kemerdekaan. Maka kemudian mon bâdâ orèng terro bhunga kebahagiaan hidup ingin didapat, tapi dia tidak tahu cara yang harus dilakukan, tidak nikata, itu ibaratkan orèng terro salameddhâ ta' lèbât lan-jhâlân. Orèng terro salameddhâ ta' lèbât lan-jhâlân salamet, ta' kèra katemmo bân salamet, katemmo bân sèra, bân tsunami. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri 'alal yabisi. Nèka menggambarkan bâdâ orèng terro pènter tapè ta' ajhâr. Bâdâ orèng terro bârâs tapè ta' aobâ. Bâdâ orèng terro kaya tapè ta' alako. Nèka ibaratkan parao, nèka bâdâ neng tas aspalan, ajhâlân napa bhunten? Ta' karè in padâna mobil bâdâ neng tasè', ajhâlân napa bhunten? Anapa polana ta' bâdâ neng tempat yang seharusnya digunakan? Siap mengisi kemerdekaan? Siap, èngghi? Maka kemudian mengisi kemerdekaan itu haruslah dengan penuh semangat, hikmat, kehusuan, seakan-akan kita adalah pejuangnya. Merahkan Indonesia dengan darahmu, putihkan Indonesia dengan tulangmu, jadikan detak jantung denyut nadimu sebagai pewarna pelangi menjadi jingga bertanda kebahagiaan sudah kita raih. Setuju? Setuju? Indonesia merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatku. Indonesia detak jantungku, denyut nadiku, berbaur dalam angan-anganmu. Gebyar, gebyar, pelangi jingga. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kemudian itulah hakikat memperjuangkan Indonesia menuju kebahagiaan yang abadi. Kita hidup di dunia adalah titiknya di Indonesia. Bung Hatta mengatakan, kemerdekaan Indonesia bukan tujuan akhir, tapi syarat awal menjadikan bangsa Indonesia menjadi makmur dan bahagia. Merdeka! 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 Maka kemudian acara-acara yang dilakukan jangan sampai lepas daripada nilai perjuangan. Mangkèn banyak acara yang katanya mengisi kemerdekaan, tapi malah diisi dengan gelak tawa. Jauh daripada makna, bahkan mendekat kepada mudarat, menghindari maslahat. Mangkèn lambâ' karnaval, ghulâ enga' neng Madhurâ lambâ'. Ketika orang melihat karnaval lewat, dia pulang membawa ilmu sejarah. Ada Imam Bonjol, ada Panglima Sudirman yang dia lihat. Dia belajar dari karnaval itu. Tapè mangkèn karnaval, apa makna yang bisa dilihat? Jhâ' rèng bâdâ karnaval, la wa-towa ngangghuy pempes. Napa maksoddhâ nè? Bâdâ polè sè towa ngangghuy pargoy, Pa'. Omor 70 apargoy. Ca'an ghulâ sangghu ajogèt TikTok ader-gheledder. Ternyata komat. Masya Allah. Lho, mangkèn tiru malam ini kita mulai ghellâ' ada napa? Ada tahlil, mendoakan para arwah, memohon kepada Allah, arwahnya diterima di sisi Allah, pahala perjuangannya dilipatgandakan. Senneng orèng neng kobhurân, bangga para pahlawan. Kenapa? Karena hakikatnya orang yang sudah mati itu diibaratkan kal ghariqil mutaghawwisi, sebagaimana layaknya orang yang tenggelam, abâ' kobâ'ân sè nèka mènta tolong. Orang kalau tenggelam minta tolong, pantes diberi emas 1 ton, napa pelampung meskipun ban bekas? Torè. Orèng bâ' kobâ'ân mènta tolong, "Tolong, tolong, ta' sellem, Ma'." Bâdâ emmas 1 ton, bâdâ pelampung dâri ban bekas, lebbi bhunga èberri' ka'emma. Coba berri' emmas sè 1 ton. Kalellep. Anèka mon la matè. Tapè mon ghi' odi' soro mèlè 1 gram bhâi ta' osa 1 ton. 1 gram bân ban bekas ra-kèra mèlè ka'emma. Maka kemudian ternyata memang ditunggu doa kita, generasi penerus bangsa mengisi kemerdekaan dengan doanya, "Da'watan talhaquhu, fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Senneng mon èdu'aaghi. Anapa? Karena dari kuburan memang meminta doa min abin wa ummin wa ahin wa sadiqin. Ditunggu generasi bangsa mendoakan para pahlawan. Ghulâ enga' ta' èngghi. Bâdâ macopat Madhurâ. Ghulâ dâri Madhurâ, pernah ngèdhing macopat Madhurâ mengisahkan tentang orang yang sudah meninggal nèka minta du'a ka orèng sè odi'. Carètana orèng matè è kobhurân padâ seppè, ngarep du'a ètangalè dâri poto sè ngastètè. Tapè mangkèn bânnya' posang, ana' poto lang-taèlang, a-TikTokan èlang-tèlang, a-YouTube-an èsang-songsang. Mangkèn, jhâ' apa la tang kompoy mapa molo HP ètto'. Ca'na kobhurân. Posang mangkèn, potona bânnya' lang-taèlang ta' adu'aaghi. Potona bânnya' ta' sadar, kaangghuy ajhâr èlmo dhâsar, nyarè dhunnya salar-kellar, sampè' ngènjhâm ka bank, ka bank-bank. Mon ka Bank Mekar ta' osa carèta'aghi, rèng dinna' la ngènjhâm kabbhi. Tarètan salamet. Kaya sadhâjâ, amin Allahumma amin, Allahumma amin. Maka kemudian harus disyukuri. Ada kemudian ghellâ' ada barisan, barisan, baris berbaris, ada lomba gerak jalan. Memang untuk membuat konsentrasi, memang untuk menciptakan badan yang sehat, tapi ingat, ternyata yang didahulukan bukan membangun badan, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Apa peran pesan moral daripada gerak jalan? Begitu indah gerak jalan itu kita lihat, kalau yang kanan ta' buru ka kacèr, yang kacèr ta' buru ka kanan, dijaga posisinya. Kalau sudah ditetapkan di depan, di depan selamanya. Gerak langkah yang sama, kanan, kanan semua, kiri, kiri semua. Indah nian gerak jalan yang seperti itu. Ada pemimpin yang dipatuhi, pemimpin juga tidak semena-mena. Ada tahu dia kapan waktunya gerak, kapan waktunya istirahat. Maka kemudian baris berbaris yang seperti itu mempunyai pesan moral ketika sebuah organisasi atau lembaga atau desa atau bangsa satu sama lainnya, satu tujuan, gerak langkah yang sama, ada di posisi yang memang sudah ditetapkan sebagai statusnya. Can rèng Madhurâ, tempatta tempati, lakona lakoni. Maka insya Allah tidak ada kemudian Taman Sari yang tidak bahagia kalau keadaannya berpesan moral seperti itu. Maka kemudian kita harus ingat, ternyata gerak jalan sè èabâsaghi indah itu ternyata melalui pelatihan-pelatihan. Siang malem latihan, sala èpateppa', sakadhâng èghighiri, lerres napa enten? Wu, sè bisa indah abhâreng sanèka non, malarat. Jhâ' rèng sakadhâng mon ghi' partama ajhâr, sè kanan kanan, sè kanan soko bân sè kanan tanang nèka abhâreng. Langkah tegap maju, jalan. Wah, dâ' iyâ. Malarat. Bâdâ rè'-bâri'ân ghulâ ngatèla neng YouTube, ajhâr langkah tegap maju, jalan. Pas dâ' emma' ajhât-kenjhâdhân. Tapi ketika pelatihan itu sudah ada dan dilakukan, hari H ditentukan, berjalan indah. Begitu juga kehidupan yang kita jalani tidak akan pernah lepas dari ujian, dihina, kelaparan, kemiskinan, kekhawatiran, ketakutan. Tapi jalani itu semua. Berjuang terus menghadap kepada kebahagiaan melalui syariat yang telah ditetapkan. Berjuang, berjuang, berjuang sekuat tenaga. Tetapi, kenapa? Tetapi jangan lupa, perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan, rintangan, rintangan sudah pasti ada. Jalan itu semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Arè antena goyang gitu. Maka selama kita hidup mengisi kemerdekaan, kita selama hidup mengisi kehidupan dunia, pasti ada tatangghâ sè jhubâ', pasti ada tatangghâ sè nget-nengnget. Karena itu hakikatnya Allah mendidik kita untuk menjadi orang yang dewasa, menyikapi kehidupan menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga yang hadir di sini semua akan Allah latih dengan kedewasaan, meraih ridhonya dan mendapatkan kebahagiaan hidup di dunia dan juga di akhirat. Amin, Allahumma amin. Terakhir, ayo kita buat sejarah flashlight tentang kemerdekaan. Buka flashnya. Flashnya buka, lampunya mohon untuk diredupkan. Kita buat ini kepada YouTuber, TikToker, siap-siap. Kita buat AdSense yang mahal. Ya, Kak. Mohon Gus Asmi sebagai saudara yang baru ketemu sini, berdirai. Siap, nggih? Kita buat AdSense, buat nopo, sejarah flashlight mengisi kemerdekaan dengan flashlight, flash. Siap, nggih? Saya akan menggerakkan jenengan mengikuti. Saya ulang, saya napa? Mulai dari merdeka tiga kali, kemudian menyanyi Indonesia, kemudian menyanyi semangat perjuangan Garuda di Dadaku. Siap, nggih? Hafal, nggih? Kemudian mohon kepada grup selawat untuk nyanyikan 17 Agustus. Habis itu selesai. Siap, nggih? 17 Agustus. Monggo, flashnya. Kita hitung dari tiga, dua, satu. Taman Sari bersolawat memperingati HUT RI 79 bersamaan dengan menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merdeka! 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 Indonesia merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu. Indonesia, tak jantungku, denyut nadiku, berbaur dalam angan-anganmu. Gebyar, gebyar, pelangi jingga, Garuda di dadaku, Garuda kebanggaanku. Aku yakin hari ini pasti menang. Kobarkan semangatmu, tunjukkan sportivitasmu. Aku yakin hari ini pasti menang. Sallu ala Nabi Muhammad. 17 Agustus, monggo. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, setia, setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Oh, ayo bangkit, wahai pemuda Indonesia. Kita bangun negeri dengan akhlak mulia. Giat bekerja, juga berdoa pada Allah Ta'ala, Tuhan Yang Esa. Merdeka, jaga negeri ini tetap merdeka. Selalu semangat berangkat sholawat. Tetap giat sholawat, giat sholawat, dapat syafaat Nabi Muhammad. Tetap giat sholawat, giat sholawat, dapat syafaat Nabi. Sama-sama semuanya. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka, tetap merdeka. Selama banyak Dong badan. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsa, ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju. Merdeka! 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 Para bapak, para ibu, demikian yang bisa saya dapat sampaikan. Semoga bermanfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.